Ami, ami si. Ami si ki N fetu. Pamodi bu ka ta konsigi finji ser kel-li. Ten monti algen ki ta tenta ser kel-li, má e ka ta konsigi. Bu ten ki ser kel-li mésmu pa bu vive asi. Mi é kel-li. Ami si ki N fetu. Kel-li ki é bo. Tudu dia N ta tenta ser un algen más, más sima nhos ta fla, moda más ganansiozu, más asi. Más más privadu, pamodi algen ta fla, oh, bo ta sta na street, bo oh na somadu, munti algen ka ta faria ku mi, bon, N ta sta avontadi ku tudu algen, mi é na rua, mi é di tudu algen, N ka gosta priva, mi N gosta di sta livri, ya. Mi N ta kre ganha un algen ki ta djuda-m ku nha múzika, ma ka ten nada ki bu ta ganha sen bu perde algun kuza, bu ta intende? Mi N sabe dia ki N ganha kel-la, kuzê ki N sa ta perde tanbê, pamodi mi N ten nha liberdadi ki kes otu ka ten. Você entende? E ami N ta ganha mil escudo na música gospel, kel mil escudo é di meu. Ninguém ka sa ben pega nha bolo pa parti pa fla não, kel é di meu, kel é di flanu, kel é di vetelanu, kel é di bo. Não, mi N ten un mi N ta xinti fixe asi tanbe. Você entende? Si ben ki si ntende ki kes algen por ditras, N ta konsigi mas. Ma N ta perde tanbe, N ka ta konsigi ganha nada sen perde algu. É un kuza ki nu ten ki pô na kabesa. Pamodi ki rapper di Somada, diretamenti Son Bento, é rapper di pezu? Ya, pamodi el é kau ki ten más kuza di kanta. Un kualker artista ki ta frikuenta rua, el ten más bagaji. Sa ntende? É kuzê ki N sa ta perde óki N ben priva, óki N ben fika sima kes artista ki ta fladu es é topu la. Es ta bai nun zona gosi di. Nen es ka ta para pa es dixi pa es oia kuzê ki ta pasa na kel zona, dipôs su ta ba kanta di kel zona. Nau. Mi si N kanta di riba praia di Nsinha pamodi N staba li, N oia kuzê ki sa ta pasa, N kanta. Você ta intende? Dja e ta fika ta panha más. Pur isu ki munti algen ta ta bai na nha mensajen pamodi N ta kanta kuza ki N konxe i N pasa.